Hello viewers, praise the Lord. Akha kuri ase sob manu bhal ase wala. Sobse age te Jisu la naam pra salam janai di ase apni khan sob ke. Acha, moi aji ekta video loina ana tu moi apni khan ke thanks diwole ahishe de. Aji thanks diwole aha tu ki karne ase koishe koile, moi age te gahori, piglet etu moi screen te dikha ase. Etu moi update kura time te apni khan ahine moi urgent sale hoishe koine moi update dia time te apni khan ahine kini dia karne apni khan ke bishi thanks di ase de. Kun kun ahine kini dishe apni khan sob ke bi bishi thanks di ase. Aro kun kun video sai dishe etu khan ke bi apni khan sob ke bi bishi thanks di ase de. Aro ite bi ami etu gahori piglet tu update dia tu almost sell hoishe aro ekta bachi ne ase. Etu bi apni khan ke dikhai dibo. Aro gahori price kiman ase etu bi apni khan ke koi dibo de. Aro moi gahori ite bi moikhan mut pra bikiri kuribole ase. Etu pure local la ase de. To moi etu apni khan ke bi dikhai dibo. To etu khan ke bi ebar sai dibi de. So, acha, gahori tu etu ase he. Gahori sell kuri kuri ne khali etu hi bachishe. To moi etu apni khan lobole mon ase bole moi price bi koi dibo etu la price. Kunba tu video bi full nasai ne price moi ke hudi thake. To moi ni aji tu direct pra koi dibo de. To etu bachishe, etu tu hoishe koile tu moikhan 6000 pra bikiri kuri dibo de. Apni khan lobole mon ase koile ahine lobo pare de etu. Etu tu 6000 pra bikiri kuri dibo de, etu bachishe. Na? Hoi, manu khan koi nishina, manu 2 mohina pali ne 6000 pra bikiri kure. Hoile etu bi 4 mohina hoi jai ase de, etu gahori bi. To etu tu moikhan 6 mohina pra 6000 pra bikiri kuribo. To lobo manu khan comment kuribi, aro moi ke contact kuribi de. Moi number bi di dibo apni khan ke. Thik dikhi lisho la. Acha, aro gahori etu khan bikiri kuribole ase de. Apni khan wedding nahoile bi birthday celebration nahoile ekta party khabole ase koile toh pure local ase de. Etu bilati la gahori enka la nahoi de, pure local ase. To apni khan lobo koile contact kuribi. To moi apni khan ke dam bi koi dibo de. Apni khan lobo koile contact kuribi de moi ke de. Khan ase. Aro etu khan bi ase de he. Lobo koishe koile apni khan na pure local ase de. Pure local. Like ekta birthday la khabole ase, nahoile bi ekta wedding karne khabole ase. Enka koishe koile na lobo pare de he. Khan ase. Cho, thik dikhi wala. To video to sai thakibi, moi dam apni khan ke koi dibo de. Acha, video khan to dikhi lisho wala. To video khan dikhi lisho koile moi apni khan ke dam koi dibo. Etu piglet tu moi video te koi nishina, piglet tu 4 mohina pali ja ase. To etu ekta khali bachi ne ase. To etu bi bikiri kuri dibole ase. To etu tu dam tu hoishe koile 6000 de. 6000 pra bikiri kuri dibo. To lobole mon khan moi ke comment kuri dibi. To contact number apni ke di dibo. To bishi dam khan ahine loi libi de. Aro etu moi dangor khan dikha khan apni khan kunba party nahoile bi ekta wedding, birthday ekta enka khabole mon ase koile etu pure local ase de. To local la ase, to apni khan ke mut pra di dibo. To mut pra tu manu khan tu dia tu etu 330 enka pra die. Hoile moikhan tu apni khan lobo koile 320, 320 pra mut pra di dibo de. Enka gutta pra ojon kurine 1 kilo te 320 de, per kilo te 320 pra apni khan ke dibo de. To 1 kilo te na. To apni khan lobole mon ase koile moi ke comment kuri dibi aro ahine lobi de. Koi nishina etu kiba bilati laga ekta bazar la enka la nahoi de, supply la etu la nahoi de. Hoile etu tu pure local la ase. To apni khan lobole mon ase koile moi ke comment kuri dibi de. Cho, aro next video te aro update kuri dibo. So, God bless you all.